Halo, jumpa lagi. Ini adalah video bagian kedua jalan-jalan ke Wana Ayu Jelijih di daerah Gianyar. Untuk video bagian pertama bisa diklik di link pojok kanan di atas. Pada bagian pertama ditunjukkan bahwa perjalanan menuju ke Wana Ayu Jelijih mengambil jalan dari jalan raya Tampaksiring. Namun sebenarnya Wana Ayu Jelijih berada di kecamatan Tegallalang, Gianyar. Ini adalah akses menuju ke tempat parkir yang cukup sempit.